Hello, hello, January 27 zinglei thawngchim nan kan tong ṭhan hna. Tuzing kan ruah ding pawl he a van linsa ngai hna. Myo Hla nih election ka tuah la timi a thawn ṭhan. Uknak a uknak dih cangmi Myo Hla nih pehzul aa tim ṭhan. Amah te president khin aa tim hoi le amah te president ṭuan aa tim hoi timi zong kha fianternak update ka van zuam lai i cun Mandalay peng ah sac ralhrang nih bom an thlak i mipi ralkap le mipi civil minung a thimi an tam kong zong kan ruah hna lai i cun KIA nih airport sac ralhrang airport vanlawng kawrong vialte a lak dihnak kong zong thawngpang ṭha kan ruah ṭhan hna lai i cun MNDAA le Min Aung Hlaing January ni 18 ah remdaihnak an rak sermi kha zeitindah atutiang kar a hlan ding si? An karlak hin remdaihnak hi um kho taktak lai maw timi zong kan ruat chin hna lai. Le nifatin ka chim bantukin thawngpang chung kan luh hlan ah Chinram chungah a cangmi thawngpang hin theiping nan duh ve ahcun Chinram chung lawng siloin Kawlrampi chungah a cangmi thawngpang mipi sinah thanh awk a ṭhami kan chimmi le kan phuanmi theiping nan duh ve ahcun kan YouTube channel Chinram Thawngpang timi hi subscribe ra tuah ve law na phone ah automatic in thawngpang kan chim lut lai i nangmah na kawl hau lo i na ra ngai kho peng ve lai, na thei kho peng ve lai Chinram le Kawlram chungah cangmi thawngpang timi kha masibia chim ka van duh hmasa. Okay, asia cu thawngpang chung kan lut hna lai i Min Aung Hlaing nih 2024 sorry 2024 chungah election tuah ding le a thar in thimnak tuah ṭhan ding le amah presidency ṭhan ding khan timhtuahnak ṭha ngai a ra ngei i mipi sin zong a ra thanh. Mah kong he pehtlai in Min Aung Hlaing nih a timhtuahmi kha atu ah a thawn ṭhan. Election kha 2025 ah si loin 2025 ah si loin 2026 tu ah ka tuah te lai tiah Min Aung Hlaing nih theihternak mipi sinah tuah ṭhan cang. Election kha a tuah ṭhan lai lo i hmaikum tu ah thawn timi kha tuzing ah chim ka van duh. Midang zong nan chim cang ko men lai nain kei cu atu lawng hin ka van chim caah khan nan theithiam lai. Theih lomi nan um si ahcun thawngpang ṭha ngai si. Tukum 2025 ah election hin tuah sehlaw election hin Min Aung Hlaing nih a duh ning in thil kal hlah sehlaw Kawlrampi chungah hin thil ṭhalo zeidah tuah rih lai timi kha phan awk a rak um ngaimi si. Asinain atutan cu atutan tu 2025 ah election kalpi ai timmi cu a thawn ṭhan i 2026 ah tu ah khan tuah ding in Min Aung Hlaing nih timhtuahnak a ngei. Asinain thil pakhat a um ṭhanmi i a puai ngaimi cu election cu a thawn ko nain thlaruk chung sachoh a tuah ṭhan i mah thlaruk chungah cun atu bantuk i hramhram i aana a tinmi le atu bantukin hramhram i uknak a tuahmi he thlaruk chung pehzul ai tim tiah thawngpang kan theih i Min Aung Hlaing nih tutan dothlennak mipi nih kan kalpimi hi ngol a tim lo i pehzul a tim ṭhan. Uknak ṭhalo hi pehzul a tim ṭhan timi kha thawngpang kan theih. Mah lawng si loin tukum 2025 ah cun Min Aung Hlaing nih aa tim bikmi cu zeidang si loin a ralkap thazaang zeitidah ka ṭhawnter lai i a ralkap thazaang zeitidah ka cakter lai timi kha Min Aung Hlaing nih aa timmi si. Mino tete zong kan chim cang bantukin Rangoon ah siseh hmun dangdang ah Min Aung Hlaing nih hramhram a tlaih hna i nu he pa he ralkap lu dih ding in timhtuahnak a ngeih cuahmah lio a si timi zong kha thawngpang kan theih i Min Aung Hlaing election cu 2025 si lo i 2026 tu ah thawn a si i cun uknak kha thlaruk chung ka pehzul lai tiah Min Aung Hlaing nih timhtuahnak a ngei. Cu lawng si loin Min Aung Hlaing nih Uknak kalpi a timi chung kong he pehtlai in a ralkap zong thazaang ṭhawnter aa tim i tucu hlan nakin thil zong tukum ahcun fak deuh in kalpi le timhtuahnak a ngei tim zong kha thawngpang kan theih ni a si. Le amah lei kam in cu timhtuahnak cu a ngei ko nain amah lei Min Aung Hlaing lei kam i ralkap ṭhawnter le thazaang ṭhawnter cu aa tim ko. Asinain mipi lei nih zeitluk in dah 2025 ah hin kan ralkap kan mipi ralkap hin kan ṭhawng ve lai i hmai kan fuan lai timi zuamnak timhtuahnak ṭha ṭha te an ngei ve timi kha chimchih ka van duh. Kan thazaang a dor awk si lo. Min Aung Hlaing hi a pennak hi a dih thluahmah cang lai. A dih thluahmah cang lai. Atu ah zakhat chungah 60 cu Min Aung Hlaing keimah ka hmuh ni ahcun keimah cu ka thlai ni cun zakhat chungah 60 hi Min Aung Hlaing hi a thazaang a dar cang ko rua tiin ka ruah. Ka chim tawn bantukin Donald Trump nih hin Taluk hna hi Kawlram bawm ti hlah van ti sehlaw Min Aung Hlaing hi rian a ṭuan kho ti lai lo i a Kawlram chungah ummi a thazaang lawng nih mipi a kan do kho ti lai lo, mipi. a kan uk kho ti lo timi zong a fiang. Cucaah Min Aung Hlaing hi sungzatlaknak le pan ko tiin keimah leikam in Kawlram dirhmun ka zoh tikah le cuai ka thlai tikah cun Min Aung Hlaing hi tlakcham lei a pan ko i sungzatlaknak le pan ko timi kha mipi sinah tuzing ah chimchih ka van duhmi a si. Le a pahnihnak ah MNDAA tlangcung hriamtlai a si vemi Phukhat Taluk tawlrelnak in Min Aung Hlaing he pehtlaihnak ṭha a van ngei. January ni 18 January ni January ni 18 ah khan MNDAA le Min Aung Hlaing karlak ah remdaihnak an rak ser. Nain remdaihnak an sermi hi a fek lai maw? Tluangte an kalpi kho lai maw ti hi lung a hring ngai. Zeiruang ah dah ti ahcun Min Aung Hlaing nih zun thla chungah Lashu khuapi number one nan lakmi kha ka kut ah nang ka hlan lai, nang ka pek lai timi order a chuah ve tikah a chim hna tikah an duh ve lo. An duh ve lo tikah Min Aung Hlaing nih MNDAA pawl an umnak lei ramri lei ah siseh an umnak lei ah a ralkap thazaang a chap ve i a ralkap pawl a thlah ṭhan hna tiah thawngpang kan theih. A pahnihnak ah MNDAA Min Aung Hlaing he remdaihnak sermi hna phu cu Min Aung Hlaing nih an umnak Lashu khuapi chungah thilri an hermi lupi loin mipi civil minung lam a kham hna i a phi hna tiah thawngpang thar kan theih i Min Aung Hlaing nih MNDAA cungah a tuahsernak hi a ṭha a ṭha lei pan lo i a chiat lei a pan caah hin MNDAA le Min Aung Hlaing karlak ah hin kahdohnak zong hi a um ṭhan khomi a si i remdaihnak an sermi zong hi cancel ṭhan kho a si timi kha keimah ka hmuh dan a si i an pahnih kal ah remdaihnak hin zei pipa a chuak lai ka zum lo i a fek te lai tiah ka zum lo. A ruang cu MNDAA lam pawl Min Aung Hlaing nih tu ah a kham ṭhan i a phi ṭhan i a ralkap thazaang a chap ṭhan caah MNDAA lei zong nih an duh lai ka zum lo. Asinain MNDAA nih rian a ṭuan kho ti lai maw timi hi ruah awk a um ve. Zeiruang dah ti ahcun Taluk nih MNDAA cu a chak a chak le tlaimi si i Taluk nih a control mi le a ukmi si ve tikah MNDAA nih hin tluk in rian a ṭuan kho te lai maw ṭuan kho lo timi belte cu ruah awk um ngai ve i asinain final chim ka duhmi cu an pahnih karlak ah ramdaihnak an sermi hi a tluang la lo i rian ngaingai cu an ṭuan kho lai cu ka zum lo timi kha tuzing ah mipi sinah van langhter chih ka duhmi a si. Le a pathumnak ah Mandalay ram ramṭhen Myoyin khua ah sac ralhrang nih jet fighter le World in bomb an thlak caah mipi mipi le kan rak mipi ralkap phone nih an dihlak ah minung 17 nunnak a liam timi kha tuzing ah thawngpang thar kan theih ṭhanmi a si i a poi ngaingai. Min Aung Hlaing nih mipi civil minung sual a ngei lomi siseh kan ralkap hna Bawm a thlak hna, a doh peng hna caah tutan zongah kan ralkap le mipi phone i an dihlak minung 17 nunnak Mandalay ramṭhen Minyen khua ah an nunnak a liam timi kha thawngpang kan theih khawhmi a si. Cun palinak ah thawngpang ṭha pakhat kan theihmi cu zeidah a si tiah cun KIA. KIA hi Chinland cozah he rianṭuanṭimi an si i a kawmmi zong an si i unau bantuk aa zohmi le zeipoah tuahṭimi an si. Le Khetri zong he aa telmi an si caah KIA hi lawmpi awk ngaingai an si. KIA cu atu lio ah dothlennak kong he pehtlai i a ṭhawng ngaimi, a ṭhawng ngaingai in kan hmuhmi hna cu KIA le AA hi an si. Min Aung Hlaing a do kho ngaimi le Min Aung Hlaing ramri le Min Aung Hlaing hmunhma a lak kho ngaimi le Min Aung Hlaing vanlawng kawrong te pawl siseh, Min Aung Hlaing a sakhan pawl ah tam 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 khun a lami hna cu KIA le AA nih an si. Le KIA nih tu ah Manbo Man Manmo tiin keimah tan ka thuat pronunciation ka chuah i Manmo Manmo i a ummi Min Aung Hlaing vanlawng kawrong vialte le Min Aung Hlaing vanlawng umnak vialte cu KIA nih an hrawhpiak dih cang i an lak dih cang timi kha thawngpang ṭha kan theimi a si. KIA a ṭhawng a ṭhawng a ṭhawng ngaingai. Hmailei a karhlannak ding caah thlacam zong bawm hna usih law KIA hin Chinland cozah he a daw ngaimi le rianṭuanṭimi unau an si. Unau bantuk ah a zohmi an si timi zong kha tuzing ah van chim chih ka duhmi a si. Le mah kong he pehtlai in atu lio kan dirhmun ah hmai a fong ngaimi le a ṭhawng ngai hmai a nawr ngaimi Min Aung Hlaing dohnak kong he pehtlai hmai nawr ngaimi hi KIA hi an si. Le KIA hi a ralkap thazaang zong a ṭhawng i an lung zong a rual i hriamnam zong ṭha ṭha ngai an ngei a ngeimi an si. Kawlram dothlennak kong he pehtlai in Kawlram chungah hriamtlai phu ah cu KIA he a ṭhawng bakmi an si i Sakhan an lak cangmi zong a tam i cun sac ralhrang vanlawng kawrong ti pawl zong an hrawmi a tam ngai cang timi zong kha tuzing ah thanchi kan duhmi hna a si. Le a donghnak bik ah atu lio kan dirhmun kong he pehtlai in 2025 an caka donak hi hmun kip ka kip a fak lai. Min Aung Hlaing lei zong nih thazaang a ṭhawnter lai i mipi ralkap zong nih thazaang ṭhawnter an i timmi a si. Cucaah tukum cu kahdohnak a fak lai i tukum 2025 ahcun Kawlram dothlennak hi kan dothlennak kong he pehtlai in thil hin tampi aa thleng te lai i thil hin tampi sersiam zong a si lai tiah ka zumh. Cucaah mipi kan thazaang der hlah sehlaw kan lawng dong hrimhrim hlah seh. Kan ralpa Min Aung Hlaing sungzatlaknak le pan cuahmah lio a si. Taluk nih a bawm lo le bang ah cun zeihmah tuah kho ti dah lo timi kha tuzing ah chimchih ka van duhmi a si. Okay, tuzing kan ruah khom cu mah vial sisehlaw tuchun ah update thar ummi kha zaanglei ah update pek khawh kan zuam te hna lai. Kan YouTube channel subscribe a tuar lomi nan um ahcun subscribe tuahnak in rak kan bawm ve un tiin khan ka bia ka donter. God bless you all.